Bơni Khua Yang Adai, bơni kơ adơi amai adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n hră hiăp anai, hră Matthêô, črăn 5, hrơi Khua tal 7, thŭn C, amăng hrơi sa. Tơlơi kă pơmư̆ brơi tơ ơi Matthêô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 5 tơ mơ̆ng glông 38 truh pơ 42, ta hmư̆ hrŏm. Gih hmư̆ hmâo laĭ laih: Mơta nua mơta, tơgơi nua tơgơi. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, anăm kơdơ̆ng glaĭ ôh kơ pô sat. Samơ̆ plă arăng păt ming gah hnuă, brơi bĕ ñu gah anŭn dơ̆ng. Plă arăng sem kơđi či mă ao ih, brơi bĕ ñu mă tŏm abăn sŏng dơ̆ng. Hlơi pô pơgô̆ ih rơbat sa rơwang jơlan, rơbat bĕ dua rơwang tŏm ñu. Hlơi rơkâo ih brơi bĕ, hlơi či čan anăm kŭn drŏng kơ ñu ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni Khua Yang Adai, bơni adơi amai adơi ayŏng, sĭt mơ̆n hră anai. Sĭt yơh, dua mơnuih. Ñu laĭ nua tơgơi, tơgơi lĕ nua tơgơi, mơta nua mơta. Samơ̆ Yêsu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, ƀu djơ̆ tui anŭn yơh. Tơdah ta đaŏ gơyut, ta phải luă gŭ. Truh Yêsu luă gŭ. Truh djai, djai mă kơ bơrkal. Ta tui anŭn mơ̆n. Tơdah ta ngă hrup tơgơi nua tơgơi, mơta nua tơgơi, ƀu djơ̆ ôh tui anŭn. Anŭn ta kiăng kơ sĕp ƀuh ti čar pơtao Adai, anai ngă, ta trŭn ta pô, ta tơkĕ phĭ hrŏm Khua Yang Adai anai yơh, amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn ñu laĭ, hlơi păt ming ta gah anai brơi gah anŭn dơ̆ng. Hlơi sem kơđi mă ao ih, brơi bĕ kơ ñu tŏm abăn sŏng dơ̆ng. Hlơi pơgô̆ ih rơbat sa rơwang jơlan, rơbat bĕ dua rơwang tŏm ñu. Hlơi rơkâo anăm brơi čan wĕ, anăm kŭn drŏng ôh. Anai yơh brơi ta hơdip, ta thâo pơyơr, thâo sơmah. Tơdah ñu pơgô̆ ta jơlan ta rơbat dua pơ jơlan. Tơ ñu rơkâo ao ta tơ brơi dơ̆ng abăn sŏng kơ ñu. Anai yơh tơlơi hơdip ta, tơlơi hơdip đaŏ tơnap tơm tap. Bơ mă amăng ta kiaŏ tơ kru Yêsu Khua. Anai yơh ta mơnuih ta lĕ mơnuih soh sat soh. Anai yơh tha ta dơ̆ng tơlơi đaŏ, ta luă gŭ djŏp yơh lĕ amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn kơ jing ană Khua Yang Adai. Amăng hrơi tơl tơnuih tih, ta rơbat amăng kiaŏ tơ kru Khua Yang Adai truh pơ glông. Ta thâo pơư pơang kơ ñu, anai bruă dŭm bruă ta ngă. Truh pơ tơnŭn mơ̆n kiăng bruă ta ngă kiăng thâo ư añ, thâo luă gŭ, thâo kĕ phĭ hrŏm Yêsu Khua. Ta ƀrư̆, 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 ta gir tui amăng krưh ang ñu, đaŏ pơư pơang amăng tơlơi hơdip thâo kwưh kwăn. Tơlơi hơdip ta, thâo bơni hơơč amăng pran jua ta. Anai yơh Khua Yang Adai yơh pô hơdip bĕ ta amăng hrơi đôč đôč, amăng hrơi hơdip, ƀu thâo tui, thâo djai dơ̆ng tah. Truh tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn kâo bơni Khua Yang, tơm tơlơi kơ kâo kơjăp, Ih Khua Yang, kơ jing năng đa ană Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.